Zenerik in endike ki'n aprezan ler pour nou bann nouvel sports. Byenveni pour swiv. Nou vwar foutbol pour komanse. Sanpyon Sesel, Côte d'Or, pou an aksyon dan ankor 2, 3 minit pour zot match dezyenm leg premye round Champions League Lafrik kont klib Sidafriken Mamelodi Sundowns. Sa match ekspekte komanse apartir 9 er diswar dan stad Lucas Masterpieces Moripe, Sidafrik. Ou a rapel ki dan match premye leg Stad Linite de semenn pase, Côte d'Or ti perdi lo en skor ase lour, 5 gol lo 0. Si tou i al byen, sa match Mamelodi Sundowns Côte d'Or pou an direk lo SBC 2, ki fer Sanpyona Mondyal Atletik Doha pou pe transmet lo SBC 3. Me antretan, dan aksyon foutbol lokal, i annan Northern Dynamo ki'n fer viktwar 3-1 lo Victoria City dan match premye divizyon ki'n zwe ozordi Stad Linite. De lot kote, Foresters li pe gard byen son parkour parmi bann lekip ki sa sezon i kapab ranport tit Lig SEPL premye divizyon. Yer sa lekip baze Mont Fleuri ti konn zot dezyenm viktwar dan trwa match, letan zot bat Red Star Defence Forces 4 lo 3, ki fer ziska prezan Red Star Defence Forces pankor fer okenn viktwar dan de match. Pour fer resorti ki Foresters ti termin sa match avek 10 zwer. Pour sa de lekip, zot in vin rivalite pour le senp rezon ki Foresters an blan sa sezon in preski dir pran tou bann zwer kle lekip Red Star Defence Forces. Alor sa rankont dan li menm ti'n promet bokou dan term petet la pour gete lekel ki'n pli byen fer, me pour komanse ti mank en pti pe sa kalite aksyon la dan sa rankont, sirtou dan sa premye lanmwatye. Me Foresters, kantmenm sa, anmenn en pti pe zot dominasyon e 25 minit dan zwe, ase pour sa lekip ki baze Mont Fleuri fer Red Star Defence Forces, li ki zot laliny defans i zis bloke, e la Leroy Coralie dan bon pozisyon, i zis lob ki ban Audric ki ti'n paret kit son laliny gol tro boner, 1-0. Foresters i zis fer zot dominasyon tourn anver en gol. Foresters i sey pouse pour trouv en dezyenm gol ki fodre dir pa ti vini, pa ti ve dir zot pa ti pe rode menm, me se ti plito sa lekip an rouz ki pou egaliz sa rankont dan 33yenm minit zwe. Lo koufran la, Marcus Maya, pli pti zwer, li i fer sir ki son zwe latet i bat keeper Kitson Cecile pour met skor 1 partou, ki ti osi skor premye 45 minit zwe. Se ti dan dezyenm lanmwatye ki la toulede lekip ti anmenn plis dan sa rankont. Aksyon ti partou kote e dan 49yenm minit zwe, Ti Maya antete son demi kannon ti so pour keeper Kitson met dan bwat. Darrell Damour ti la parey en renar, pa manke pour met Red Star Defence Forces devan, la ti'n ariv 2 lo 1. Foresters ti ankor krwar ki zot ti pou kapab sirmonte e la konmans double en pti pe zot zefor dan zot kalite zwe. Dan 55yenm minit zwe, swiv byen aksyon Colin Francourt ki deside met en pti retar avek Damour e dan lizye refri Nelson, se ti dezyenm kart zonn pour Francourt, ve dir la en kart rouz. Foresters pou bezwen lager pli dir ankor avek 10 zwer. Dan 65 minit zwe, lo boul ater sorti byen kot Brandon Labrousse, poto ki sov Red Star Defence Forces. Danze ti ankor dan kan Le Rouz, akoz 75 minit zwe, Brandon Moll, li vwar byen zot pli gran zwer, Reren Meli, ki li ankor son direksyon se poto. Red Star Defence Forces ti ankor pe ganny sove, me dan 78yenm minit zwe, zoli zwe lekip menm par Foresters, e ler ki Moll li cross dan pake, les Kazim, keeper Audric, parad pa tro bon, Foresters i egalize. La determinasyon i pran plas pour sa lekip Foresters, e dan 80 minit zwe, zafer ti ankor so menm, e ler ki Labrousse li trouv byen Kazim ki balans andan, Coralie i kolekte pour son dezyenm gol personnel, la skor ti'n ariv 3 lo 2. Sa lekip an rouz reste en pti pe byen dan zwe, gard zot konsantrasyon akoz 85 minit zwe, lo enn zot corner ki zis aranze par Darrell Damour, byen pour Errol Bako, Red Star pour en dezyenm fwa zot egaliz sa rankont, la ti'n ariv 3 partou. Me Foresters ti pli anvi, dan 87yenm minit, ler ki Padayashi, li, i fer kontak dan kare penalti lo Tigana pour refri Nelson, sete penalti ki ti anmenn serten konsern pour lantouraz Red Star Defence Forces lo sa penalti, si ti annan oubyen ti napa. Tigana i pran an sarz e responsabilite li menm pour fer skor final sa rankont 4 lo 3. Foresters, li, i son dezyenm viktwar dan trwa rankont. Performans ozordi vreman, vreman satisfezan. Mon krwar premye half, nou'n en pe malsanse pour fini 1-0, nou'n kree de trwa sans ki nou ti kapab skor plis gol. E mon krwar ozordi osi nou'n tap kat boul lo poto. Pa tro tro war sa souvan dan bann match. Me selman, parey ou konnen, parey bokou dimoun i konnen, i annan en group zwer, management ek coaching staff ki ti avek Red Star lannen pase, mon menm enkli. So sa game, se en game bokou tansyon, en pe lemosyon, akoz lannen pase nou ti annan en bon parkour avek Red Star, me selman la nou'n sanz lekip akoz serten keksoz in arive. So ti pou toultan nou ti ekspekte ki en game ki ti annan bokou tansyon. Me selman, in the end, nou vreman happy avek sa win 4 lo 3, nou pa ti ekspekte. Menm nou'n ganny en kart rouz ki'n fer keksoz vreman difisil. Me selman, letan ou pe get overall game, mon krwar nou ti deserve pour nou gannyen sa game ozordi. En pti pe dan lig la, zot kontinyen lo sa parkour la? Wi, actually, fer nou 7 pwen pour le moman, nou annan de win avek en draw, unbeaten. So, si mon pa tronpe, nou mont premye lo latab. E nou ava gete bann match ki zwe la, La Passe, Saint Michel, Côte d'Or, tousala, mon krwar pe zwe byento. Nou ava gete ki mannyer i ale e we'll see. E selman definitivman sa lannen nou, Foresters, nou mean business e nou pe aim pour nou lager tou lakoup ki annan Sesel. E pour Red Star Defence Forces, trwa zwe, trwa perdi. Performans zwer konpare avek nou dernyen match ki nou ti zwe, in amelyore. Me match li menm, nou ti kapab ganny sa match, me in montre ou pour dir de fot defansiv ek goalkeep, i fer nou perdi sa match. E, me selman mon krwar, avek letan, nou ava nobou rekipere, nou a petet fer en win kot nou kapab ganny 1 pwen, ouswa 2 pwen, mannyer ki game i deroule. Trwa match, napa viktwar, kwa? I pa vedir trwa match napa viktwar ou pou kapab perdi tou game, me i annan gran sans ou retournen apre, ou fer lesansyel e koriz bann fot ki ou'n fer. Aksyon foutbol premye divizyon pou kontinyen demen avek ankor trwa match. Dabor lo La Digue, 3 zer, La Passe pou zwe kont Light Stars, tandis ki 3 zer en kar, Stade Amitié Praslin, Revengers pou rankontre Anse Réunion. Par kont, 4 er, Stade Linité, Saint Michel pou fas kont Saint Louis, match ki pou osi an direk lo Radio Sesel, sa dan kad Radio Foot. Dan karate, lekol Tang Soo Do pe ankor enn fwa pran par dan sanpyona Lafrik ki pou fer Botswana. Sa lekol pou partisip avek wit karateka e ladan kat pou pe al fer zot grading. Lekspektasyon i o, kot la pe ekspekte ki zot fer tre byen parey labitid. Lekol karate Northern Tang Soo Do pou kit pei le 3 Oktob pou al partisip dan sanpyona Lafrik ki pou fer Botswana. Se Lasosyasyon Mondyal Tang Soo Do ki pe organiz sa sanpyona. Parmi bann ki pou compete, kat pou pran par dan sesyon grading pou sentir nwar ki premye e dezyenm dan. Joseph Bibi pe al pou son dezyenm dan sentir nwar, kanta Jervis Bernache Benoiton ensi ki Steve Marie pe al fer son premye dan sentir nwar. Preparasyon in al ase byen e ankor pe ale. Nou pe train toulezour, actually, nou pe pouse akoz nou anvi anmenn en bon rezilta pour Sesel osi. E anmenmtan, sa bann ki pe al grading pou pous zot, pour zot kapab ganny zot belt. E sa pou en akonplisman pour nou e pour Sesel osi an zeneral. Moralman, i pou difisil e for about mental. Sanmenm sa ki nou pe travay lo la la. E mon krwar nou training in al ase oke e mon krwar nou pare. Non. Lezot, nou parey, nou travay an team, nou pous kanmarad, so nou al an team, nou ganny konman en team, nou pas konman en team. Byen, preparasyon in konmanse depi ler mon ti'n fini fer premye dan. Preparasyon i plizoumwen rafin bann teknik, aprann bann nouvo teknik, e fer sir bann kata, e tousala i anform, an konformite avek bann kriter ki demande pour dezyenm dan. Konpetisyon i en keksoz entegral toulezour dan training. I bann nouvo teknik ou aprann, nouvo fason fer, sharpen en pti pe bann keksoz mannyer ou fer, travay en pti pe ou speed, en pti pe ou azilite. E tousala in ede ki mon santi mwan en pe pli pare pour atak sa grading e konpetisyon. Wi, mon krwar mon pare avek ta training, sa pe pouse menm. Wi, mon krwar mon pare. Preparasyon pe al ase normal. Sirtou la nou pe focus lo bann keksoz ki nou bezwen plis. E mon krwar mon kapab fer. Mwan, mon krwar wi, akoz enn, nou pa'n konmsi konmans prepare a dernyen moman. Menm pour sanpyona li menm, depi ler ki nou'n sorti sanpyona mondyal lannen pase, nou'n kontinyen nou training parey labitid, nou pa'n aret ditou. E de trwa mwan avan, konmsi closer to the date, nou'n konmans entansifye training, kot nou pe train sis fwa par semenn. E i annan bann latansyon spesyal ki'n ganny donnen pour sa kat kandida ki pe al esey zot black belt. An preparasyon, definitivman in la, sa bann manrmay in montre bokou determinasyon, kantite travay dir, e nou, nou krwar dan zot, e nou krwar zot in pare e zot pou successful. I pa fer premye fwa ki lekol Northern Tang Soo Do i pran par dan sa tel konpetisyon. Vedir kalite bann karateka ki zot annan, i pa vwar e bann pei ki pe ekspekte partisipe i pei organizater li menm, Mozanbik, Sid Afrik, Angola, ensi ki Nizeria pour lemoman. I annan bann lezot lekol ki en pti pe eparpiye partou, partou, be selman sa i bann main pei ki pou pe partisipe. Mon panse ki wi, nou bann manrmay ki nou annan, i bann manrmay ki travay dir, zot in train parey tou sa bann lezot manrmay pe train, si menm pa pli dir osi. Akoz ou konnen nou, nou lwen, nou pe sorti lwen pour nou ariv laba, nou pa anvi al laba pour nanryen ditou. So, bann manrmay i determinen e mwan, mon krwar ki zot annan en bon sans. Annefe, pa fer premye fwa ki nou al sanpyona Lafrik, nou'n deza compete oparavan e nou bann manrmay ti fer byen. E la nou bokou pli prepare, nou bann manrmay i bokou pli avanse. So, a mon avi, wi, zot in pare. Zis apre ki bann karateka sa lekol pou'n fini pran par dan sanpyona Lafrik le 22 Oktob, zot pou osi al partisip dan sanpyona Eropeen ki pou fer Rotterdam. Menm si sa wikenn pou en wikenn regata, toudmenm pou annan de trwa aktivite sportif lo progranm, tel ki badminton, handball ek petank. Zisteman, nou konn plis atraver fixtures. Dabor dan handball, demen pou annan bann dernyen match Lig Mohan pour toulede zonm ek fanm. Konn la nou pou konn bann sanpyon. Midi edmi dan match fanm, Pearl pou zwe kont APC Sisters. E apre 2 zer, pou annan match desizif ant sanpyon Au Cap Sisters ek MF Storm. En viktwar pour MF Storm pou fer zot fini sanpyon e aras Au Cap Sisters tit lig. Tandis ki Au Cap Sisters, li, i bezwen bat MF Storm par en lekar 7 gol pour retenir zot tit. Lefet ki dan match premye round, MF Storm ti bat zot 24 lo 17, en diferans 7 gol. Lo kote bann zonm, 3 zer edmi, Silver Stars pou zwe kont AC Brothers, tandis ki 5 er, Duranta Brothers pou rankontre Super 8 dan batay pour tit lig. Sanpyon Duranta Brothers pankor perdi sa sezon, zot in konn sis viktwar ek en draw e zot antet klasman avek 20 pwen, tandis ki Super 8, li, in konn sis viktwar ek en defet e zot dezyenm avek 19 pwen. Donk, en viktwar oubyen en draw pou fer Duranta Brothers retenir zot tit, tandis ki Super 8, li, fodre absoliman i fer viktwar pour li fini sanpyon. Dan badminton, bann final tournwa dan kad bann aktivite Lazournen Sesel Lenn pou zwe demen apartir 4 er apremidi kot Gymnase La Promenade. La i ekspekte annan sis final lo progranm. E lo kote Dimans, apartir 10 er bomaten, kot Boulodrome La Promenade, pou annan trwazyenm round konpetisyon triplet pour bann zonm, ensi byen ki dezyenm ek trwazyenm round doublet pour bann fanm. E apre lo Silhouette, pou annan sa challenge ki pou konmans apartir 10 er bomaten. E parey i leka toulezan, bann aktivite sportif osi i form parti bann aktivite Regatta, e sa lannen pa'n en leksepsyon. Lasosyasyon Round Table in dir ki zot in eseye met maksimonm aktivite sportif lo progranm. Premye aktivite i konpetisyon laboks ki pe deroule an se moman, kot akote nou bann Seselwa, i osi annan partisipasyon bann bokser Morisyen ek Rodrige. Bann lezot aktivite sportif pou konmans demen e termin Dimans. Kordinater sa levennman, Darrel Benoit, i donn plis detay. Lamazorite nou bann lezot spor pou konsantre ver Sanmdi lazournen avek Dimans. La nou pou vwar Dimans bomaten, apartir 10 er ziska 5 er, 7 er diswar. Nou pou annan en konpetisyon basketball, King of the Court. Apre midi ziska 5 er, nou konpetisyon beach volleyball pou konmanse. 1 er edmi, nou pou annan en cycling race, 99 kilometers. Apre, dan bann 10 er bomaten osi ziska 3 er edmi, nou pou annan plizyer konpetisyon Laser avek Optimist. Sa i pou lo kote Sanmdi. Lo kote Dimans, nou pou konmanse 7 er bomaten avek nou maraton, tradisyon pou Regatta. 10 er bomaten ziska 7 er diswar, ankor basketball i repran pou dezyenm, pou plis bann semifinal, kar final, semifinal avek final. Midi, nou pou annan canoe race. Sa i pou deroule dan labe Beau Vallon. 1 er osi nou pou annan ankor canoe race. Sa enn, ok, sa enn midi i pou long distance. E sa enn 1 er li pou zis 800 met, ok. Apre 2 er apremidi nou pou annan en lot canoe race, li pou 400 met. Apre 2 er edmi apremidi Dimans, nou pou annan nou konpetisyon Ironman, pandan toulede, zonm avek madanm. I pou involve swimming, running avek canoeing. E apre 4 er, la nou tourn en kou dan nou bann spor tradisyonnel, nou pou annan nou fame poto lagres depi 4 er, e sa i proudly ganny powered by Maz Million. Sekirite, nou annan bann lakonpannyen sekirite prive ki pe asir bann sekirite kot bann levennman lo site. E apre, avek kolaborasyon lapolis osi, nou pou annan plizyer sekirite, nou pou annan escort, par egzanp, pour road race, nou pou annan escort, bann aktivite lo delo, nou pou annan Marine Police, ansanm avek SMSA osi, ki donn nou bann guidelines egzakteman ki mannyer ki sa bann levennman pou deroule, ki bann prekosyon, prevansyon, safety, ki nou bezwen pe pran pour fer sir ki nou pa end up dan okenn lensidan ki nou pa ti a swete. Nou pou annan fire services osi, and rescue services ki zot pou standby lo site pour in case i annan any eventuality, pour zot take on, e Red Cross osi i pou la pour donn en pe bann swen lasante pour bann atlet, petet ki, e pa zis neseserman atlet, tou bann dimoun ki pou dan regatta, okenn dimoun ki dan regatta ganny injuries, nou pou annan Red Cross la ki pou kapab ed zot. Byen, vwala, en wikenn byen sarze an se ki konsern regatta kot bann aktivite sportif i konsernen. Se la osi ki nou letan ansanm i terminen pour ozordi. Ti en plezir pour mwan avek ou. Ziska ki nou rezwenn, mon a dir ou pas en bon wikenn. Me ankor enn fwa, mon a dir ou pas en bon wikenn.